Amũika ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩmakũlw'a kwĩyandĩkĩthya na kyama kya Pamoja African Alliance nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmaalyũla maũndũ ma ũtongoi ũsakũaninĩ wa mwaka 2027 nĩ kana maeke kũtiwa na ĩtina kĩ-maendeeo. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ, Lucas Maitha, nũkũweta kana ve na vata wa kũkĩlya kĩĩ nĩ kana ene nthĩ methĩwe me na wasya silikalĩnĩ kwĩsĩla kwĩ ndongoi ila masakũĩte, ĩla nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana mavata moo nĩmathĩnĩkĩwa vamwe na kwĩsianĩa na kũvũthw'a. Angelina. Aineena na amũika ngalĩko sya Rabai kauntinĩ ya Kilifi, Lucas Maitha, na ũla nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ kya Pamoja African Alliance kana PAA, nĩwamũkũlya amũika kwĩyandĩkĩthya na kyama kĩĩ nĩ kana kũsakũa ndongoi ila itonya kũtwaa mavata ma ekali ma kĩsũanĩ kwĩ silikalĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ĩlembeta ya kĩsũanĩ nĩyaeka kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo, o vamwe na kwĩvetangana na kũvũthw'a ta kũla kũnamwĩkũmbĩlye ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, o na ĩtina wake kwĩthĩwa amĩkwatie mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Mfano mzuri, tumeangalia siasa iliyochezwa juzi hapa, makamu naibu wa rais, mtu a very powerful figure in the government. Alikuwa na kura mingi, kwao walileta kura mingi, lakini makosa aliyofanya ni kuchanganya chama, ati wanaunda chama kimoja, anasema hichi ni chetu. Mwenyewe akajitokeza. Ndio mimi nawaambia nyinyi wa pwani, lazima tuunde chama chetu kiwe strong, tukutane Nairobi na sisi issues zetu tuziweke kwa national platform. Hakuna mtu atatupigania sisi. Hakuna. Lucas nũkũweta kana kyama kĩĩ kĩna ayumbe atatũ na ma MCA 27, vala ũkũweta kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027 nĩmavanĩte kwongela namba ya ayumbe nĩ kana mavikĩe kũmatetea ene nthĩ ma kĩsũanĩ. So chama hiki tukiwa na wabunge watatu, na mimi nyinyi wabunge nimekutana nanyi nikawaambia strategic plan ya chama hiki ni kwamba come 2027 general elections, nataka on the very minimum ni jump kutoka kwa wabunge watatu mpaka tupate wabunge 10 ama 15. Wakati appointments zikifanywa, mheshimiwa wenu ataambiwa, "Nitafutie CV tano na nyinyi, ili watu wenu wafanye nini? Wapate." Kwa sababu yuko kwa meza mahali mambo inagawanywa. Ĩngĩ nũkũweta kana amũika nĩmaĩlĩte kũkĩla na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte nĩ kana kũsakũa ndongoi ila itonya kũmatethya na kũmokĩlya kwa nzĩa kĩvathũkany'o vala wamakũlya mavikĩe kũkĩla kuma toonĩ. Na mheshimiwa, leo tumekuja kuona vijana hawa. Kwa nini? The future of any country depends on investment kwa youth. Ni kweli, ni urongo? Taifa lolote lazima litegemee vijana, manake ndio viongozi wa leo na kesho. Sisi wazee yetu, we are on now the sunset, lakini vijana wako kwa sunrise. Kwa hivyo tukitaka hili neno la PAA liendelee na watu wetu waweze kupata faida, lazima tu invest na youth. Ndio nikamwambia mheshimiwa, ita youth tuje tuongee, ili kwanza hiki chama tunachokiongoza sisi, youth waki own, they should own this party. It belongs to them. It belongs to them. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Rabai Anthony Kenga Mupe, na ũla ũnasakũiwe na kyama kĩĩ, nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo kwĩ ndongoi nĩ kana kũthĩnĩkĩa mavata ma ekali ma kĩsũanĩ. Tunataka kusema kwamba tunaunga mkono uongozi wa chama chetu cha PAA, na chama chetu kiko imara kabisa, Bwana SG. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba kupitia chama hichi tuliweza kupambana na vyama vingine wakati wa uchaguzi ndani ya Rabai na tukaweza kushinda. PAA hoye! PAA hoye! Bas. Hii Kenya mahali imefika inaitwa multi-party democracy. Mshasikia hivyo? Multi-party, demokrasia ya vyama vingi. Na ni ajabu sana, Kenya hii kuna watu ambao wanachukulia vyama vitaundwa huko, lakini hawafikirii mkoa wa Pwani unaweza unda chama kikashika kabisa. Leo chama hiki ndio cha mwisho katika vyama vyote 83 recognized by law. PAA ndio chama kichanga kilikuwa registered the last day ya kuallow registration before 22 general election. Na mimi nashukuru, we got three members of parliament and 27 MCAs, and now we are the 11th largest party in the country. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose.